Meneer Cornelis, awe mainta funshonarionan di MEO tabata tin un kòntròl rutinario na Kleine Werf. Kon a bai ku esaki? Bon, na promé lugá mi kier a gradisí bosan pa e oportunidat duna. Mi tin ku bisa enkele no ta un kòntròl rutinario, ta un kòntròl normal, ke mende ku struktural, un kòntròl struktural ku tur dia ta tuma lugá, pasobra na Kleine Werf tur dia tin barkunan ta drenta ku merkansia. Anto awor awe mainta boso nan a bai kontrolá algun barku spesífiko? Tabata tin algun kos ku a wòrdu konfiská? Kiko a wòrdu konfiská? Sí, manera mi a bisa, dor di ku tur dia tin un barku, anto manera bo sa nos tin hopi produktornan lokal ku ta produsí bèrdura i frutanan lokal i pa protegé nan tin sierto produktonan ku ora nan tin ta hopi riba merkado nan ta wòrdu protehá. Kende nos ta duna ontheffing, por ehèmpel den e kaso djawe na Pampuna, ku tin hopi pampuna riba merkado kaba pa e temporada aki. Anto den kuadro di esei e kunukeronan lokal ta haña chèns di bende nan pampunanan dor di ku dor ku nos ta pone un paro na importashon di pampuna. Loke a pasa hopi minda ta ku un e barku Rosa Maria a bini ku pampuna i e funshonarionan durante nan kontròl a mi ta bisa nan tin olfato pa kontròl den sentido ku nan a drenta paden den e barku anto nan a haña 864 kilo di pampuna den bodega dje barku. Anto ora nan a konfiská esei pa motibu ku e produkshon ei tabata ilegalmente nan a import'é. Awor e doñonan dje barkunan aki tabata tin splikashon eigenlik dikon òf pakiko nan tin e pampunanan ei? Bo, mi tin ku bisa ku nos ta atendé ku agensianan, tin dos agensia kinanan ku ta atendé ku e barkunan. Nan ta esunnan responsabel pa ku e barku. Den e kaso aki, e barku aki, Rosa Maria, tabata sa i tantu su kapitan tabata debidamente na altura ku e no por importá. Den e kaso aki no ta pampuna so, pero konkomber salada tambe. Pa e próksimo dos simana no e no tin mas ke bin ku e dos produktonan ei. Ke mi tabata na altura, pero semper bai nan ke purba bai bypass. Anto mi tin ku bisa bo e punto ta ku hopi be nan ta bin ku nan skondí, warda nos kaba hasi nos kontrol rutinario, anto ora nos bai nan ta saka nan for e bodega. Pero awe den un koperashon tremendo ku duana, e funshonarionan di duana, mi tin ku bisa Finis, señor Finis i señor Scoop, nos a detektá esei i nos a par'é. Awor den e kaso aki, el a wòrdu konfiská, tin un multa mará na dje pa esnan ku a bin kuné? No, atrobe mi tin ku bisa ku nos leinan ta hopi antikuá i nos leinan no tin e provishon ei pa nos duna e sanshonnan ei. Pero loke sí nos a hasi ta ku nos a kohe nan I manera bo sa tin un palabrashon ku minister ku no ta destruí koi kome mas. Anto den e kuadro aki nos a parti nan pa diferente instansia, mi tin ku menshoná, si mi tin mag bisa, nos a parti nan pa Mi Welita, Totolika, Monasterio di Seurnan na Skerpenè, Capriles Kliniek, Zorg en Hoop, Huize Sint Jozef na Santa Rosaweg, Fundashon Ensia, esei ta un krisisopvang, Ricardus Tehuis, Stichting Hamiet, Bejaardentehuis Jongbloed, Casa Manita, Fundashon Sonrisa, Fundashon Verriet, Seos i tambe na un opvang ku tin na e kruising Cubaweg i Españolaweg. I men tur eseinan nos a parti e pampunanan aki pa nan. Awor, kiko ta e motibu eigenlik ku e e barkunan aki ta opta pa bin ku nan djafó i tòg no wak si esnan lokal? Pasobra e barkunan aki nan tin un produkshon grandi na Venezuela, enton nan ta bin ku nan pa bende. Enton mi tin ku bisa hopi beta riba petishon. Ke bo ta haña petishon di komersiantenan lokal ku ta pidi nan, enton a ta bisa nan ta trese. Ke men e komersiantenan lokal tambe ta den omishon pasobra nan sa ku nan no tin mag di pidi, pero nan ta pidié tòg, anto bypass pa nan kumpra serka produktornan lokal, loke nos ta lamentá.